Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur sekali lagi kita berada di dalam majlis ilmu, majlis santapan rohani, yang topik pada hari ini sangat penting. Lebih-lebih lagi kita umat Islam Nusantara. Lebih-lebih lagi kita yang tinggal di Malaysia, Singapura, Indonesia, Brunei, Selatan Thailand, sangat-sangat mustahak mengetahui topik pagi ini, yaitu Islam di Nusantara. Islam di Nusantara, khasnya di Asia Tenggara. Apakah ada perbezaan, Pak Ustaz, antara Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bermula dari Mekah dan Madinah dengan Islam di Nusantara? Apakah ada perbezaan? Tidak ada. Sebagaimana kita sebutkan pagi tadi, agama yang hak, agama yang diridai oleh Allah satu saja, agama Islam. Apakah Islam itu dilabelkan atau ditambah dengan Islam Hadari, Islam Madani, Islam Nusantara? Itu semua penambahan-penambahan itu yang dilakukan oleh manusia. Yang datang daripada Allah, Islam saja. Jadi bagaimana Islam di Nusantara, Pak Ustaz? Kita bukan mempertikaikan keislamannya, bukan. Tapi amalan umat Islam di Nusantara sesuai atau tidak? Sebagaimana Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang diamalkan oleh para sahabat, sesuai atau tidak? Bagaimanakah sejarah datangnya Islam ke Nusantara? Datangnya dari arah mana? Sesampainya di Nusantara,
samakah ajarannya sebagaimana ajaran Islam yang diajar oleh Nabi kepada para sahabat? Itu yang kita ingin bincangkan pada pagi ini. Umat Islam Nusantara perlu tahu sejarah ini. Okey. Kita mulakan Islam Nusantara ini dengan topik Nusantara sebelum kedatangan Islam. Indonesia, Malaysia, Singapura, Brunei. Sebelum Islam itu datang ke Nusantara, apa agama yang dianut oleh orang-orang di Nusantara? Sama ada di kepulauan Indonesia atau semenanjung Malaysia, Sabah dan Sarawak? Jawabnya, sebelum kedatangan Islam sudah bertapak di Nusantara agama Hindu. Agama Hindu sejarah tidak boleh kita ingkari, tak boleh kita nafikan. Wujudnya kerajaan besar sebelum datangnya Islam. Kerajaan Majapahit atau Mojopahit. Kerajaan Sriwijaya. Kerajaan Mataram. Yang terdapat di Pulau Jawa dan Pulau Sumatera. Semua kerajaan-kerajaan itu adalah kerajaan Hindu. Mereka beragama Hindu. Sebagaimana masih kekal lagi di Pulau Bali yang dipanggil dengan Hindu Bali. Selain di Kepulauan Nusantara beragama Hindu, juga ada yang berpahaman dinamisme dan animisme. Sebagaimana kepercayaan hingga hari ini, penduduk di pertengahan Pulau Kalimantan, kepahaman orang-orang Dayak, pahaman orang-orang Kadazan, dan lain-lain, termasuk pahaman orang-orang laut. Semuanya itu cenderung kepada pahaman animisme dan dinamisme. Kononnya pokok-pokok besar itu ada kuasa. Kononnya gunung dan busut-busut itu ada kuasa, sehingga mereka sembah pokok-pokok. Itu namanya pahaman dinamisme atau animisme yang penuh dengan kesyirikan. Okey. Hakikat ini tidak boleh kita nafikan. Islam datang ke Nusantara adalah pada tahun 1292, abad yang ke-13. Abad yang ke-13. Islamnya orang Nusantara bukan
sebagaimana Islamnya orang-orang Arab yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua kita tahu tahun hijrah sekarang ini sudah 1400. Sedangkan Islam datang ke Nusantara baru 800-900 tahun yang lalu. 800 tahun yang lalu. Kalau 1292, sekarang 2023, maknanya baru 800 tahun. Sedangkan Islam muncul itu, kalau hijrah hari ini 1400 tahun, dah 14 abad, 15 abad, Islam datang di Nusantara baru 8 abad. Nah, setelah kita tahu latar belakang agama yang dianut oleh orang-orang Nusantara, yaitu Hindu, pahaman animisme dan dinamisme, baru kita berpindah. Bagaimana Islam datang ke Nusantara? Ada perbezaan pandangan ahli sejarah dalam hal ini. Ada yang mengatakan Islam datang dari Hadramaut, Yaman Selatan. Dari Mekah, umat Islam pada peringkat awal juga sampai ke Yaman. Lalu dari Yaman, lalu dibawa ke Nusantara melalui pedagang-pedagang. Mereka berlayar, membawa barang dagangan, singgah di pelabuhan-pelabuhan, sampai akhirnya di Pulau Sumatera, Pulau Jawa, melalui pedagang-pedagang. Tapi bukan langsung dari Hadramaut ke Indonesia. Nah, mereka singgah dulu di Gujarat. Gujarat ini di India. Sesampainya di India, baru mereka berangkat lagi menuju ke Indonesia, ke Nusantara, termasuk Malaysia. Itu satu pandangan. Ada pandangan lain lagi mengatakan bahawa Islam sampai ke Nusantara melalui China. Sampai Islam ke China lebih dahulu. Dari China baru turun sampai ke Indonesia atau Malaysia. Sebagaimana kita tahu, sejarahnya Islam masuk ke Melaka, yaitu dari China. Sebabnya bentuk masjid di Melaka lebih kurang bentuk bangunan-bangunan tradisi Cina. Kita tidak mau bahas masalah perbalahan itu. Pokoknya Islam nak sampai ke Nusantara, dia melalui dua jalan yang paling popular. Melalui Hadramaut, singgah dulu ke India, Gujarat, lalu pedagang itu membawanya sampai ke utara Sumatera, yaitu Perlak, Aceh. Itu sebabnya Aceh dipanggil dengan Serambi Mekah. Sebab itu yang paling dekat.
yang paling awal. Orang-orang yang turun daripada Hadramaut, India, akan jumpa Aceh dulu, Medan dahulu. Atau jalur yang kedua melalui China. Hadirin dan hadirat, hampir semua pakar sejarah tidak menemukan kata sepakat mengenai perkara di atas. Mereka tidak sepakat. Maknanya ada perbezaan tentang masuknya Islam ke Nusantara. Namun sebagian besar mereka mengakui. Mereka mengakui bahawa agama Islam masuk ke Kepulauan Nusantara melalui kota-kota pelabuhan yang pada waktu itu menjadi tempat lalu lintas perekonomian atau perdagangan. Yang itu sepakat. Tentang datang dari mana, Hadramaut, India langsung ke Nusantara, atau melalui China. Itu saja. Tapi masuknya melalui pedagang-pedagang, boleh dikatakan mereka sepakat. Ini sebagaimana pendapat yang Ustaz kutip dari sebuah buku, yaitu Bulan Sabit dan Matahari Terbit Islam Indonesia pada masa pendudukan Jepang atau Jepun, yang ditulis oleh Harry J. Binder. Apa kata Harry? Islam yang tiba di Indonesia atau selalu disebut dengan Jawa bukan dari pusatnya di Timur Tengah. Bukan dari Mekah. Akan tetapi dari India. India pula datang dari Hadramaut, Yaman Selatan. Islam semacam inilah yang disaring melalui pengalaman agama di India yang bertaburkan mistism, pahaman-pahaman mistik, penuh dengan syirik, khurafat dan takhayul yang sudah disiapkan dengan baik dan telah dipengaruhi oleh agama Hindu. Dari Hadramaut ke Gujarat. Gujarat ini India yang tentu saja beragama Hindu. Bercampurlah Islam dengan Hindu di Gujarat, lalu dibawa lagi melalui jalan laut untuk sampai ke Nusantara. Yang ini kita tak boleh nafikan. Pendapat Harry J. Binder di atas telah disokong oleh Clifford Geertz dengan analisisnya yang sensitif. Ia memaparkan dalam bukunya The Religion of Java, Agama Jawa. Yaitu dalam buku itu disebut Islam Indonesia atau Islam Jawa datangnya dari India yang dibawa oleh pedagang-pedagang. Ini ditulis oleh Clifford Geertz. Okey.
Itu kaitannya Islam dengan Hindu. Perkara ketiga yang kita juga perlu tahu, ketika Islam datang, Nusantara dijajah oleh Barat. Apakah oleh Belanda yang menjajah Indonesia sampai 250 tahun, atau Portugis juga dijajah oleh Jepun. Apa pula pengaruh penjajah? Ini dia. Para penjajah sangat bimbang. Jika umat Islam yang dijajah mempunyai kepahaman Islam yang syumul. Apa makna syumul? Komprehensif, menyeluruh. Lebih-lebih lagi kalau umat Islam itu mantap, kuat akidahnya. Para penjajah tahu, bila umat Islam mempelajari Islam, umat Islam Nusantara mempelajari Islam bermula dari akidah, pasti penjajah tidak akan tenang. Penjajah akan takut sebab umat Islam yang mantap imannya mesti menjadi umat Islam yang tidak rela dijajah. Sebab Islam mengakui sesuatu negara tidak boleh dikuasai oleh penguasa lain, apalagi sampai mengeluarkan penduduknya dari negeri tempat mereka tinggal. Tak boleh. Orang yang ingin menjajah sesuatu negeri perlu dilawan. Ini yang dibimbangkan oleh Belanda, ini yang dibimbangkan oleh Portugis. Itu sebabnya mereka berusaha untuk memecahkan umat Islam jangan sampai bersatu. Mereka berusaha supaya umat Islam supaya jangan kuat dan menentang penjajah. Akhirnya mereka biarkan umat Islam hanya belajar fiqh, salat, puasa, haji, umrah. Kalau pergi haji, tinggal di Mekah, Madinah, silakan, no problem. Tak balik pun lagi bagus. Biar negeri kamu, kami yang urus. Biar kami yang urus. Di sinilah puncanya. Mengapa Islam di Nusantara, selain ada background agama Hindu sebelumnya, datang dari Gujarat, ada unsur-unsur Hindu. Ditambah pula dengan kuasa penjajah yang bimbang apabila umat Islam Nusantara diajar akidah, membuat mereka tidak akan tenang. Pasti orang yang ada akidah akan menentang penjajah. Akhirnya mereka jauhkan umat Islam Nusantara memahami Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab Quran dan Sunnah Nabi adalah referensi, rujukan utama masalah akidah. Oleh sebab itu,
bidang-bidang Islam yang berkisar tentang muamalat, tentang ibadat, salat, puasa, zakat, haji, umrah, cara kawin, cara jual beli. Silakan. Silakan. No problem. Tapi akidah jangan. Memantapkan iman jangan. Itu dia kehendak daripada penjajah. Supaya mereka merasa aman, damai, memerintah dan menguasai kekayaan yang ada di Nusantara. Lebih-lebih lagi di Indonesia yang kaya dengan cengkehnya yang cukup mahal. Yang kaya dengan hasil logamnya. Emas, perak, boksit. Supaya mereka dapat kuasai dan mereka dapat bawa ke negeri mereka. Sama ada ke Portugis atau ke Belanda atau ke Britain. Itu sejarah. Jangan lupa. Berdasarkan latar belakang sejarah sebagaimana yang dipaparkan di atas, maka dapatlah diambil beberapa kesimpulan. Apa dia kesimpulan, Pak Ustaz? Ustaz sebut di sini ada 4. Pertama, pada peringkat awal penyebaran agama Islam di Nusantara. Peringkat awal penyebaran Islam di Nusantara dilakukan dengan cara yang sangat sederhana. Malahan Islam kadang-kadang disampaikan melalui kesenian setempat. Islam disampaikan melalui gamelan, alat muzik Jawa. Islam disebarkan pada orang ramai melalui wayang kulit. Tapi ajaran Islam dibawa dalam cerita-cerita tersebut. Pada peringkat awal ya, Islam disebarkan dengan cara begitu. Melalui kesenian. Penyebaran Islam sangat sederhana. Jadilah untuk orang zaman itu. Tak ada istilah menurut Islam begini, sebab begini kata Allah dalam Al-Quran, begini kata hadis Nabi, sebagaimana yang kita sampaikan hari ini. No. Pada peringkat awal cukup sederhana. Yang kedua, agama Hindu yang penuh dengan fahaman syirik. Agama Hindu yang penuh dengan pahaman syirik yang sudah bertapak berabad-abad lamanya di Nusantara. Sangat besar pengaruhnya dalam ajaran Islam zaman itu. Sehingga tanpa disadari, terdapat unsur-unsur mistik, unsur-unsur khurafat dalam amalan penganut umat Islam di Nusantara. Contoh, betul tak? 40 tahun, 50 tahun yang lalu, bila berdoa, mesti ada kemenyan, asap. Dari mana itu? Hindu. Alhamdulillah sekarang sudah mula tak ada lagi, kecuali di kampung-kampung. Bila ada perkawinan, tabur-tabur beras. Bila ada perkawinan,
Ada renjis-renjis. Dari mana itu? Hindu. Sampai hari ini. Islam tak ada yang macam itu. Itu sebabnya bila ada acara-acara macam itu, andai kata ustaz diminta untuk datang ke depan, ustaz tidak sentuh renjis-renjis itu. Ustaz angkat dua tangan, doa untuk kedua mempelai. Itu Islam. Allahumma barik lakuma wa barik alaikuma wajma' bainakuma bi khair. Ya Allah, berkatilah mempelai ini ke atasnya. Berkatilah hidup kedua mempelai ini. Dan himpunkanlah kedua pengantin ini dalam kebaikan. Itu Islam. Bukan renjis-renjis. Itu Hindu. Sampai hari ini. Bukti bahwa ajaran Islam sudah dipengaruhi oleh unsur-unsur Hindu. Bukan saja pengantin. Bila ada pesawat baru, bila ada kapal terbang baru, bila ada kapal perang baru, buat satu acara, juga ada renjis-renjis. Untuk keselamatan kononnya. Hindu. Ustaz pernah diundang dalam peresmian satu penerbangan yang cukup terkenal hari ini. Penerbangan swasta. Lalu Ustaz pimpin doa yang hadir di lapangan terbang. Minta keberkatan. Bisnes penerbangan tersebut. Tak perlu kita sebut apa nama pesawat yang cukup terkenal hari ini. Ustaz doa. Setengah-setengah mereka pakai renjis-renjis. Lagi-lagi ada unsur Hindu. Yang ketiga, menurut beberapa pengkaji sejarah, agama Islam masuk Nusantara melalui pedagang, yaitu pedagang India. Dibimbangkan ajaran Islam yang dibawa ke Nusantara dari benua India telah mengalami sedikit sebanyak perubahan dan pengaruh agama Hindu. Itu kesimpulan yang dapat kita ambil. Bukan langsung dari Hadramaut. Nah, Hadramaut ke Gujarat dulu di India, baru dibawa ke Nusantara. Yang keempat, akibat kebimbangan para penjajah. Akibat kebimbangan para penjajah terhadap kebangkitan umat Islam. Umat Islam tempatan Nusantara. Maka usaha keras perlu mereka lakukan untuk menjauhkan umat Islam daripada sumber utamanya. Apa sumber utama agama Islam? Quran dan hadis. Penjajah jauhkan mereka. Selain itu, para penjajah juga menjauhkan mereka dari memiliki akidah yang betul. Menjauhkan mereka daripada menjadi Islam sebagai satu cara hidup. Islam adalah way of life, cara hidup. Islam tidak reda
umatnya dijajah, apalagi oleh orang-orang kafir. Umat Islam perlu bangkit. Ini yang penjajah takut. Akhirnya, yang diajar hanya ibadat, akhlak, tarikat, tasawuf. Akidah jauh sekali. Sebab bila akidah dipelajari, penjajah cukup bimbang. Penjajah cukup bimbang. Sebagaimana salah seorang penjajah atau panglima perang penjajah pernah berkata, kita tidak perlu takut kepada Islam. Tapi yang kita takut adalah ini. Sambil membekang sebuah kitab. Kitab itulah Al-Quran. Penjajah sangat takut bila umat Islam itu tahu isi kandungan Al-Quran. Kalau sekedar baca tak faham, no problem. Tapi bila dah sampai kepada memahami tafsirannya, lalu diamalkan, memang penjajah tidak akan aman duduk di negara yang dijajah. Umatnya mesti akan bangkit. Yes, itu maksudnya. Nah sekarang, kita berpindah ke bahagian yang terakhir. Apa dia bahagian yang terakhir, Pak Ustaz? Setelah pertama kita bahas Nusantara sebelum Islam datang. Telah bertapak agama Hindu. Perkara yang kedua, kita juga telah bahas Islam di Nusantara. Sama ada datangnya daripada Hadramaut, India ke Indonesia, atau datangnya melalui Cina, ajaran Islam sudah bercampur baur dengan ajaran-ajaran syirik yang terdapat di dalam agama Hindu dan agama Cina. Sehingga kedatangan Islam tidak lagi murni. Ini diakui oleh pakar sejarah. Apalagi Islam disebarkan mula-mula di Nusantara dengan cara yang sangat sederhana. Melalui kesenian, gamelan ke, melalui wayang kulit ke. Ditambah pula perkara ketiga, penjajah di Nusantara. Semua kita tidak boleh nafikan. Nusantara pernah dijajah. Sama ada oleh Belanda, itu Indonesia, British, kalau di Malaysia, Singapura, dan penjajahan Jepang. Dan penjajah-penjajah tidak mahu umat Islam Nusantara memahami Islam daripada referensinya, rujukan utamanya Quran dan Sunnah. Lebih-lebih lagi mengetahui tentang akidah. Itu sebabnya mereka berusaha untuk menghalang umat Islam. Tak mengapa, Islamlah kamu, tapi cukup ibadat saja. Berakhlak saja. Jangan belajar akidah. Di sinilah munculnya mengapa umat Islam Nusantara ibadat tak tinggal. Salat, puasa, haji. Umrah berkali-kali.
Tapi syirik buat juga. Minta-minta kepada wali-wali, keramat-keramat. Percaya bomo. Semuanya itu akibat daripada kedangkalan dan kecetekan ilmu akidah. Itu sebabnya mengapa kita perlu belajar akidah. Justru akidah yang diajar oleh Nabi mula-mula. Sebagaimana yang tersirat di dalam 2 kalimah syahadat. Sila baca buku Hakikat 2 Kalimah Syahadat. Sila baca buku Bahaya Syirik. Ilmu semacam ini sampai sekarang kurang diperkatakan oleh para ustaz sebagaimana mereka memperkatakan rukun, syarat, perkara yang membatalkan salat ibadat. Rukun, syarat, perkara yang membatalkan puasa ibadat. Rukun, syarat, perkara yang boleh membatalkan umrah, haji, ihram. Semua itu ibadat. Tapi tidak banyak yang membahas perkara-perkara yang boleh merosak imanmu, akidahmu, sebagaimana yang kita selalu sebut. Beberapa hari yang lalu kita dah bahas hari Jumaat yang lalu. Perkara-perkara yang boleh merosakkan akidah. Yes. Itu pelajaran akidah. Bila akidah rosak, iaitu syirik, segala amal saleh kita jadi hancur berdasarkan ayat 65 Az-Zumar. La in asyrakta la yahbatanna amalu. Bila kamu terlibat syirik, hancur musnah seluruh amalanmu. Itu kurang mendapat penekanan ajaran Islam di Nusantara. Dengan kata lain, pembelajaran Islam di Nusantara pada peringkat awal sampai hari ini tidak sebagaimana piawaian standard ajaran Islam yang dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang memulakan akidah dulu baru kemudian ibadat. Coba lihat sejarah. Ibadat pertama yang diwajibkan ke atas umat Islam adalah sempena Isra' dan Mi'raj. Isra' dan Mi'raj berlaku setelah 12 tahun Nabi jadi Nabi. Kalau Nabi berada di Mekah 13 tahun. Setahun sebelum hijrah ke Madinah, baru Isra' Mi'raj. Melalui Isra' Mi'raj baru ada salat. Tahun yang ke-12. Puasa, zakat, haji, semuanya bermula dari Madinah. Pertanyaan, apa yang Nabi lakukan 12 tahun pertama? Akidah. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Tapi sayangnya tidak begitu pembelajaran Islam di Nusantara. Ini sebabnya mengapa Ustaz lebih cenderung untuk menekankan akidah. Tafsir Quran, Al-Asma'ul Husna, hadis-hadis Nabi. Sebab itu referensi. Barulah Islam yang kita pegang ini menjadi matin. Masih ingat pelajaran pagi tadi? Inna hadzal din matinun. Sesungguhnya agama ini kokoh, kuat, hebat. Macam mana agama akan jadi kuat bila akidahnya tidak kuat? Islam bagaikan bangunan. Tiangnya adalah salat. Betul? Menunjukkan pentingnya salat. Tapi jangan lupa,
Ada lagi yang lebih penting dari salat, yaitu tapak, fondasi. Tempat kita cacakkan tiang, tempat kita bina bangunan. Oleh sebab itu tiang hebat bagaimanapun, bila dicacak pada tapak atau fondasi yang tidak kokoh, lama-lama akan condong dan tumbang. Fondasi itulah akidah. Nah sekarang fondasinya tidak dikuatkan. Hancur, hancur. Bukan tiang saja. Dinding, pintu, tingkap, shieling, atap, semuanya roboh. Itu yang maksudnya bila kamu terlibat syirik, hancur musnah segala amalanmu. Ini yang Ustaz katakan. Topik pagi ini adalah sangat penting difahami oleh umat Islam Nusantara. Umat Islam Malaysia, umat Islam Indonesia, umat Islam Singapura, umat Islam Sabah dan Sarawak, umat Islam Selatan Thailand, perlu faham sejarah ini. Sebabnya buku ini walaupun kecil, tapi nilainya tinggi. Nilainya tinggi. Kalau kita ingin memiliki Islam yang sempurna. Okey. Sekarang kita sampai ke bahagian yang terakhir. Apa dia, Pak Ustaz? Dakwah Islam di Nusantara. Macam mana dakwahnya? Bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa boleh buat perbandingan. Bagaimana Islam disampaikan di Nusantara? Di sini Ustaz ada buat 7 kesimpulan. Setuju atau tak setuju? Sila dengar dulu. Pertama sekali, dakwah Islam di Nusantara. Para pendakwah di Nusantara pada umumnya memberi penekanan kepada persoalan ibadat dan akhlak sahaja. Bukan mengutamakan persoalan akidah sebagaimana dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betul tak? Ustaz baru cakap. Salat ibadat yang pertama dan utama diturunkan oleh Allah setelah 12 tahun Nabi jadi rasul. Puasa, zakat, haji itu di Madinah. Kemudiannya lagi. Apa Nabi buat 12 tahun pertama? Pemantapan akidah. Sabda Nabi kepada penduduk Mekah, "Qulu la ilaha illallah tuflihu." Ucapkan olehmu la ilaha illallah, pasti kamu menang. Itu dakwah Nabi di Mekah. Akidah tauhid. Yang kedua, bagaimana corak dakwah di Nusantara? Akibat penekanan dalam dunia dakwah bukan kepada faktor akidah, apa akibatnya? Maka lahirlah generasi yang banyak tahu tentang rukun syarat dan perkara yang boleh membatalkan ibadat, tetapi kabur tentang rukun syarat dan perkara yang boleh membatalkan iman. Tanyalah pada umat Islam Nusantara, ada berapa rukun salat, rukun puasa, zakat? Ada beberapa perkara syarat-syarat salat, puasa dan zakat? Ada beberapa perkara yang boleh membatalkan salat, puasa, zakat? Umumnya boleh jawab. Tapi bila ditanya, tahu tak awak ada berapa rukun 2 kalimah syahadat? Tahu tak awak ada berapa rukun la ilaha illallah? Tahu tak awak ada berapa perkara yang menjadi rukun Muhammad Rasulullah? Tahu tak awak perkara-perkara yang boleh membatalkan 2 kalimah syahadat?
pada umumnya kabur. Kalau ditanya mengapa? Karena pembelajaran Islam di Nusantara tidak bermula dari itu. Bila kita faham la ilaha illallah, kita akan mentauhidkan Allah saja, ikhlas lillah, tidak akan bercampur syirik. Itu kesan daripada faham la ilaha illallah, rukun dan syaratnya. Bila kita faham Muhammad Rasulullah, kita akan beribadat pada Allah ikut cara Nabi Muhammad. Dan kita tidak akan buat bid'ah. Tapi apa yang terjadi? Terus terang saja, ustaz yang cenderung penekanan kepada 2 kalimah syahadat dituduh macam-macam. Apalah ustaz itu? Sikit-sikit syirik, sikit-sikit bid'ah. Padahal apa yang kita cakapkan ada dalam Quran dan Sunnah. Malah kita pula dituduh sebagai mengajar ajaran songsang. Na'udzubillah. Ustaz harap para jemaah, khasnya followers Ustaz Uday, faham hakikat ini. Alhamdulillah. Banyak yang dah mula faham. Yang ketiga, selanjutnya tanpa disadari, banyak perkara syirik, khurafat, takhayul dan lain-lain di dalam masyarakat Nusantara. Salat tak tinggal, puasa tak tinggal, haji umrah berkali-kali, khatam Quran setiap 3 bulan. Tapi masih lagi percaya dengan ramalan bomo. Masih lagi pakai tangkal. Percaya lagi hari-hari tertentu, tak boleh buat kerja kahwin, tak boleh ini, tak boleh itu. Semua itu ada unsur syirik. Ustaz tidak salahkan para jemaah. Yang bersalah dalam hal ini adalah tuan-tuan guru, pendakwah yang fokusnya ibadat saja. Akidah tidak diterangkan, membuat orang awam jadi kabur persoalan akidah. Nah, setelah ada ustaz-ustaz kita yang menekankan masalah akidah, alhamdulillah, banyak yang boleh diselamatkan daripada syirik, khurafat dan takhayul. Alhamdulillah. Tapi sayangnya, mereka termasuk orang-orang yang selalu mendapat tekanan. Sedangkan ajaran sesat satu demi satu muncul tanpa adanya tindakan yang dia ambil. Bebas. Na'udzubillah. Kita bersyukur bapa-bapa dan ibu-ibu diberi oleh Allah kepahaman ini. Sehingga kita sanggup dan dapat memilih ustaz-ustaz mana yang kita patut dengar ajarannya. Dan ustaz-ustaz mana yang kita patut jauhi. Supaya jangan terus menjadi sasaran kesesatan. Apalagi Nabi bersabda, akhwafu ma'akhafu ala ummati al-a'immatal mudillin. Atau kama qal. Yang aku paling takut menimpa umatku adalah munculnya imam-imam yang menyesatkan. Wujud ajaran Islam disebarkan tanpa membawa hujjah, dalil Quran dan Sunnah. Yang keempat, para pendakwah lebih banyak memberi penekanan kepada ilmu tajwid, qiraat, tarannum, tetapi kurang memberi tumpuan kepada ilmu tafsir, tadabbur, sangat kurang. Sehingga muncullah generasi yang baik bacaannya tetapi tidak memahami ajaran yang termaktub di dalam Al-Quran. Quran, hadis, lagi-lagilah jauh. Tu dia.
dakwah yang berlaku di Nusantara. Yang kelima, para pendakwah masih banyak di dalam dakwahnya dengan satu pahaman mazhab sahaja, tanpa mengambil kira pandangan mazhab yang lain. Mazhab satu saja, seolah-olah tidak ada pandangan yang lain. Kalau Syafi'i saja. Kalau ada orang bawa ini pandangan Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Muhammad Ibnu Hanbal, langsung ditolak. Itu akhirnya muncullah generasi yang ta'assub dan fanatik dan taklid buta terhadap tuan guru. Mazhab bukan berpandukan dalil dan hujah yang kokoh. Akhirnya muncul seperti itu. Nah, yang keenam, sikap para pendakwah yang kurang peka, kurang sensitif terhadap unsur syirik dan khurafat yang meresap dalam akidah umat Islam dan tidak berusaha sewajarnya untuk memurnikannya, seolah-olah telah memberi laluan mudah kepada taktik kotor para penjajah untuk mengekalkan umat Islam dalam kelemahan. Karena akidah tidak dimasukkan, akhirnya umat Islam terus lemah. Dan terakhir, satu perkara yang tak boleh kita nafikan. Yang ketujuh, dengar baik-baik. Sila fokus. Secara objektif dan jujur, wajar diakui bahwa terdapat juga para pendakwah sejak zaman silam yang berusaha keras untuk membuat pendedahan dan pemurnian akidah, serta mengajak kembali kepada ajaran Al-Quran dan As-Sunnah. Sebagaimana yang Ustaz selalu sebut, mari kita fahami Al-Quran, mari kita fahami As-Sunnah. Kewajiban terhadap Quran ada 5. Baca, iman, baca, faham, amal, dan sebar-sebarkan. Tak boleh kita nafikan. Ada muncul sejak zaman dulu lagi, tapi jumlahnya sangat sedikit. Dah mula banyak hari ini. Sebagaimana yang telah difahami oleh orang-orang awal dari kalangan salafus salih, yaitu golongan sahabat, tabi'in, atba'ut tabi'in, tetapi bilangan mereka sangat terbatas. Mudah-mudahan Uday termasuk salah satu daripada pendakwah jenis ini. Kita tak peduli apa orang cakap. Kita tak peduli apa kata orang dan cemohan orang. Sebab yang kita harap reda Allah, bukan reda manusia. Cuma jumlahnya tak ramai. Itu sebabnya para jemaah sekalian, pandai-pandailah memilih mana para pendakwah yang patut kita ikuti, mana para pendakwah yang patut kita jauhi. Kita berhati-hati. Ustaz kira ini dulu penyampaian Ustaz selama 1 jam tentang topik, dan berikut ini Ustaz akan jawab beberapa pertanyaan dari jemaah. Ustaz batasi soalan hanya 3 saja. Ustaz akan jawab secara singkat. Sebab Ustaz ada beberapa tempat yang perlu Ustaz hadiri, sempena walimah, wedding. Itu sebabnya Ustaz pakai baju Melayu. Karena diminta untuk berdoa sempena pernikahan. Ustaz akan jawab secara singkat. Kak Ustaz,
Soalan yang pertama, bolehkah kita lakukan salat tahajud tanpa terlebih dahulu kita tidur? Habis salat Isya, kita buat salat sunat ba'diyah, salat sunat sesudah Isya. Kemudian kita langsung tahajud dan witir. Boleh tak Pak Ustaz? Kita tak tidur dulu. Jawabnya, boleh. Ini pernah dilakukan oleh Nabi, pernah dilakukan oleh para sahabat. Tidur terlebih dahulu sebelum tahajud dan witir, ia hanya afdaliyah. Afdaliyah maknanya lebih afdal, lebih baik. Tidur dulu, jam 3, jam 4 bangun, buat tahajud, buat witir, itu adalah lebih baik. Apalagi ketika itu timing yang sangat mustajab bila kita berdoa. Ustaz selalu sebut perkara ini. Tapi andai kata kita tak tidur dulu, sebab kita mesti tahu masanya salat malam itu, tahajud witir, dia bermula dari setelah Isya sampai subuh. Oleh sebab itu, habis salat Isya, buat ba'diyah, salat sunat sesudah Isya, kita boleh buat tahajud dan witir. Sebagaimana yang dilakukan oleh Abu Bakar As-Siddiq. Tapi Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu, beliau lebih memilih untuk salat tahajud pada sepertiga akhir malam. Itu jawabannya. Yang kedua, Pak Ustaz, saya ikut salat tarawih. Kemudian saya ikuti juga salat witir di masjid secara berjamaah pada bulan Ramadan. Tapi setelah balik ke rumah, saya buat lagi salat sunat. 2 rakaat sendirian. Bolehkah Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, hukumnya boleh. Tapi kan dia sudah buat salat witir, Pak Ustaz. Bukankah witir itu adalah salat penutup? Mengapa hukumnya boleh buat salat lagi di rumah setelah tarawih dan witir di rumah? Ini jawabannya. Yang datang dari Nabi, la witrana fi lailah. Tidak boleh buat 2 kali witir dalam satu malam. Yang dilarang itu buat witir 2 kali. Tapi apabila kita dah selesai salat witir, kita hendak tambah salat malam 2 rakaat yang kita panggil tahajud, no problem. Dan itu pernah dilakukan oleh Nabi. Yang tak boleh, buat salat witir kali yang kedua. Itu yang tak boleh. Itu jawaban Ustaz terhadap pertanyaan yang kedua. Yang terakhir, Pak Ustaz, saya tidak baca surat Al-Fatihah jika sedang salat berjamaah yang imam baca dengan kuat. Salat Jumat 2 rakaat, kedua-duanya rakaat itu imam baca dengan kuat. Salat subuh, salat hari raya, begitu juga 2 rakaat pertama, salat maghrib, salat isya, semuanya kuat-kuat belaka bacaan imam. Ketika itu saya tidak baca. Tetapi keempat-empat salat zuhur dan asar saya baca, sebab imam baca perlahan.
Begitu juga rakaat terakhir untuk salat maghrib, rakaat ketiga. Begitu juga 2 rakaat terakhir salat isya. Saya baca, karena imam baca perlahan, saya pun baca. Apa pandangan Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Perkara ini Ustaz dah tulis dalam buku Ustaz Pedoman Salat. Bahwa tentang membaca Al-Fatihah ini para ulama berbeza pendapat. Ada hadis yang mengatakan, malah ayat Quran mengatakan, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Apabila Al-Quran dibaca, hendaklah kamu dengar, hendaklah kamu diam. Mudah-mudahan kamu mendapat rahmat Allah. Ada ulama menggunakan ayat ini sebagai dalil bila imam sedang baca kuat pada rakaat 2 rakaat pertama maghrib isya, demikian juga hari raya subuh, Jumat, jangan baca. Mereka jadikan itu dalil. Jangan baca bila imam baca kuat. Dan ada pula hadis yang mengatakan, bacaan imam itu mewakili bacaan makmum. Maknanya makmum tak payah baca. Pendapat yang kedua, mesti baca setiap rakaat. Imam baca kuat ke, imam baca perlahan ke, perlu baca. Sebab Nabi bersabda, la salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Tidak sah salat orang yang tidak baca Al-Fatihah. Nah, pendapat yang kedua kata mesti baca. Ini dikuatkan lagi oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada suatu hari Nabi salat subuh. Nabi merasa terganggu dengan gemuruhnya bacaan imam di belakang. Nabi baca, imam baca. Nabi baca sebagai imam, makmum pun baca. Selesai salat subuh, Nabi menoleh ke belakang. Aku tadi mendengar kamu orang juga membaca ketika aku membaca. Para sahabat mengakui, benar ya Rasulullah. Apa kata Nabi? Bila aku baca selaku imam, hendaklah kamu diam, kecuali membaca surat Al-Fatihah. Nah, Al-Fatihah dikecualikan oleh Nabi. Maknanya orang yang berada di belakang sebagai makmum kena baca juga. Nah, membacanya itu boleh selesai waladdallin, sebelum imam menyambung dengan surah atau ayat lazim, bacalah semampunya. Dan boleh juga cara membaca itu yang dipanggil dengan sakatat. Sakatat maknanya ketika imam diam. Umpamanya kata imam, Bismillahirrahmanirrahim. Makmum baca Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Makmum baca Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yaumiddin. Maliki Yaumiddin. Ini cara bacaan yang dipanggil dengan sakatat. Ketika imam
sedang diam kita baca. Malah imam baca pun kita baca Fatihah juga boleh berdasarkan ayat tadi. Bila aku baca, hendaklah kamu dengar dan diam kecuali terhadap surat Al-Fatihah. Jadi dalam hal ini bagi ustaz, orang yang mengambil pandangan pertama boleh, perlu dihormati pandangan mereka, juga ada dalil. Bagi orang yang membaca Al-Fatihah juga jangan dilarang sebab mereka juga ada dalil. Di situ kelebihannya bila kita ada ilmu. Bila ada ilmu, kita tidak akan mudah menyalahkan orang lain. Selagi mereka juga ada pandangan. Sebagaimana kita mengharapkan orang hormat, respect pandangan kita, kita juga mesti respect dengan pandangan orang lain. Ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan.